Thank you.
Jesus.
tulevad siia ilusad noormehed, on väike üllatus meie tänasele sünnipäeva lapsele. Kui Silvia astus akadeemilise naiskoori ette mõned aast hiljem juba peadirigendi rollis, sealt edasi vilistlas naiskoori juures, üle 20 aasta on ta olnud teejuhiks nendel kooride muusikalisel rännakul. Me täname sind ja soovime sulle palju-palju õnne.
Tärmis ja ka nüüd tuleb siia ette kõige noorem põlvkond, Gustav Talgre. Hakkame me
Yeah.
Amen.